Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau fakatutalaaga ke he vai ha Niue, mo e tau matafakatufono ne fakavē aki kua liu matutaki e tau fakatutalaaga he Komiti Vai, mo e tau takitaki maaga, mo e falu kua haofia ke he fakagahuaaga he vai. Pehē e takitaki he faahi papiliki ko Dave Talagi, ne toka ki ai e lā gahua ko e vai, kua lata ke moua e maamaaga laulahi ke he tau tagata e tau puhala kehekehe kua moua mo e fakaaoga e vai he motu ke he tau matafakatufono. Tuga ia he mogo ne talaga e mogo fono nei mo e, ha ia e te lahi e onoono ke he tau falu matafakatufono foki ke he tau faahi gahua. Mua atu ke he tau faahi gahua ne, mo e lauia ai foki e vai. Mo e faahi takatakai motu, pihia foki ni e faahi malolō tino. Ti lahi foki e onoono ke he tau matafakatufono ia. Ti ai ko e mena talaga matafakatufono nei ke pehē ke pule lahi mahaki e matafakatufono nei ke he tau malolō he tau ulu fakatonu he tau matafakatufono ia. Mo e ha tautolu a tau malolō ka ha ke fakagahua e matafakatufono. Ti ke mooli e matafakatufono nei ne pehē ne malolō foki, ka ko e malolō ni ha ke he vai. Ha ia foki i loto he matafakatufono nei e tau taha vala ke he tau onoonoaga he tau ulu fakatonu ne tolu ke he gahuaaga he matafakatufono nei. Ko e ha ia falu a tau mena he matafakatufono nei, ne ai maeke taha e ulu fakatonu ke taute pele noa, to talia ai he foua tokoua ne tai. Ti ha ia foki falu mena ne maeke he tokoua e ulu fakatonu ke fakatautonu a laua ka ha ti fakagahua e fekau. Ha ia falu mena foki ne maeke he tau ulu fakatonu takitaha ke malolō ha lautolu ka ha fakagahua e tau mena. Ti ha ia i loto he matafakatufono nei, ai pehē nei, ko e pehē kua malolō lahi e matafakatufono nei, nākai. Ha ia e tau mena i loto ne kua, ti ko e mena gahua ki ai foki. Gahua ki ai foki e tau pulotu, mo mautolu, mo e onoono, ke ua fai mena ke hagahaga kelea falu lā matafakatufono foki. Ka ko e ha ia ni e puhala ka ha ne kua tuku i loto he matafakatufono. Magaaho nei ka ha ko e mena ala fakamooli e matafakatufono. Ti ko e ha ia ni e taliaaga he fakatufono he aho ke lata ai ke tanu e tau lapa simeni tuga e tutū ka simeni kona he motu ha tautolu. Ai ti uta ka ha ke he tau motu kehe tuga Niu Sila. Ha ia foki he faahi takatakai motu ha lautolu a tau puhala ne kua tauteute e lautolu ka mo e gahua ai mo e tau matakau mai fafo ne kua pulotu lahi ke he tau faga mena pehē nei e tanu e tau lapa simeni ia. Mo e ha fē puhala ke tanu aki ke ua hagahaga kelea ke he motu, ke he vai he motu ha tautolu. Ti ha i ai e tau mena ha lautolu, e tau fakaholoaga ha lautolu ne kua fita e taute ke lata ai mo e mena nei. Ko e mena ha tautolu ne uka ai ka ha ko e pehē, laulahi ha tautolu pehē ko e tau lapa simeni kona mooli. Ha i ai foki e tau kumikumiaga, e tau hokotaki mai he tau pulotu ke he tau faahi ia. Ne pehē a lautolu ai hagahaga kelea. Ha ko e mena hagahaga kelea la ka pehē ka ha kua moumou ti maona ti moua e tau mena pihia. Ti ha i ai e tau kumikumiaga mo e tau tauteaga he tau matakau ia, pihia foki ni mo e faahi takai motu ha tautolu. Ke lali ke tanu, ti puipui oti ka ha e luo ne tanu ai ke ua, ka fai mena ne hau ki fafo e ai maeke, simeni ka ha ti oti. E, ko e tala foki he magaaho nei, mo e tau fakatutalaaga ke he tau mita, ke totou e vai he tau loto kaina. Ka ko e hūhū atu foki, ko e fiha e tupe ne kua totogi ai, tuga ia ha ke he ha kua logona mai haofia foki ni e fakatupe he fakatufono ke he tau kaitalofa ke lata ia mo e penisini. Ti fai foki e vai ne kua tuku atu ai ke lalafi atu ki luga, ko e fiha e tupe he magaaho nei ne kua taute pihia ke lata ia mo e fakaholoaga he vai? Tuga na ia ke he tupe ia ne moua mai he penisini. Taha vala ia ka ha ne sela e lita penisini. Ti taha vala foki ka ha ne moua e vai foki. Tuga e tau street lights mena ka ha ko e vai foki. Ti ko e tupe ne moua mai he mautolu he tau nei, Ke lata ai mo e fakagahuaaga he vai ka e ko e 80 ni afe ia. Ka mena uta ni ne ka he lahi he penisini ne sela. Ti mai he tau tagata ka lahi he penisini ne sela e lahi tupe ka moua. Ti ke fuafua ki ai ka he mena e ko e 80 ni afe ka moua mai ke he faahi vai. Ha ko e fuafua tatau ke he fakatupeaga he hila, ne pamu hake vai, ti hoko ke he tau kaina he tau tagata. E, ko e 132 afe he tau ka mole. Ko e tau he hila ia ke lata ai mo e vai he tau. Ti fuafua tau ai 80 afe ia ka e, mena tote lahi ia ka ke lata ai mo e ai hokotia ka hake. Ai, ko e mena he tau tagata ia ka ha ne mutu. Falu a tau matakupu kua fakatutala ki ai ke he puhala moua he vai, puhala tufatufa he vai, tau totogi kehekehe kua lauia ai, mo e ko e heigoa e puhala kua mitaki lahi ke taute aki mo e puipui e vai he motu. Fakatutala foki e BCN News mo e taha pule fonua kua fakatū e taha tula vai ke he haana fonua, mo e kitia e haana a tau manako ke lata mo e fakaholoaga vai he motu. Fakakite au e haaku manatu. Ha kua pehē mai e talahauaga ia lautolu e tau ofisa ka ha he tau faahi ne tolu, faahi takatakai motu, faahi papiliki, mo e faahi malolō tino. Ko e ha ha i ai e tau amaamanakiaga he tau mogo i mua. Ke pehē ka ha, ke fakazone e tau tutūaga he tau vai keli ia. Ko e kakano he nei ia, a e mogonei, ko e 20 ne mita, ke he 20 e mita he vala kelekele he tagata ne tū ai e vai keli, ia? Ko e amaamanakiaga he fakatufono, ko e tolu e faga amaamanakiaga ne kua onoono ki ai. Taha ko e 50 e mita ke fano viko, ke mai he vai, ua, ko e 100 mita, tolu, ko e 200 mita. Ti kaeke ke taute pihia. Ko e mena ne tupu ka ha, kua fuafua foki ka ha e lautolu, ko e sepu ke 31 e eka e lahi he kaina, e fonua he tagata. Kaeke kua ha ha i ai e matafakatufono ke fakamooli, ke 200 mita fano viko he vai ia ka. Ti ko e 31 e eka ia he kaina he tagata haana fonua, kua mole noa ke he vai ia. Ai ti maeke a koe ke tanu tagata, ai maeke a koe ke taute ha septic, ai maeke ke taute ha mena foki, within he 31 e eka ia. Ti ko e kelekele lahi mahaki ia he tagata haana kelekele ne kua mole, ke lata mo e vai he maaga ia po ke vai ia. Ti ko e hūhū haaku ne pehē ki a lautolu. Kua fai amaamanakiaga nakai he fakatufono ke onoono, ke fakatautonu e tau tagata ha lautolu a tau kelekele. Ha ko e lahi mahaki kelekele ia ka ha. Ti mui mai ai nei, kua fakahala tuai au haaku a kelekele. Ai ti maeke au ke tanu tagata he nei ia, ato molea e 200 mita kaeke kua fakamooli e fakatufono he tau aho i mua. E, ka talaga e lā fakatufono ka ha ke taute ke fakamooli e tau talahauaga ia he aho nei. E fēfē e manatu ha ko e magaaho nei foki ke ha onoono atu ke he faahi gahua hila. Ha ko e ha lautolu a tau fakatupeaga ke he tau gahua ha lautolu tuga e 15 tālā. Kua lata nakai e vai ke taute pihia ke lata mo e tau pule fonua? Ia, mooli lahi. Ne pehē au he magaaho ia he haaku a fakamatala ke he fonoaga. E talia au ke totogi, kua lata tuai ke totogi e tautolu magaaho nei e fakaaogaaga he vai. Ka e nimo ia au mo e ufia ia au ko e mena ha ha i ai e taha tupe ne kua totogi e tau tagata, totogi e tautolu. Ti ko e mena ne taute e fakatufono, mutu 15 e tālā mai ke he tau kaina takitaha. Ke he mogo ka taute ai e tau pila hila ha tautolu, ha. Ke he hila, ke he mo e 15 tālā, fakahigoa e lautolu ha ko e NCD e nei ia. Ti hūhū a mautolu fakamui, ko e heigoa e fakaaogaaga he tupe ia. Ti pehē e talahauaga he falu ekepule. Ko e tupe haia, kua totogi he tagata, ke lagomatai, ke pamu hake aki e vai, ke totogi aki e hila, ke pamu hake e vai, kelekele ki luga. Ti manatu kaeke kua pihia e talahauaga ia, kua ai lata ka ha ke totogi he tau tagata he magaaho nei e vai, ha ko e haia e tupe ne kua mole. Ke fakatotogi he tau tagata ka ha ke lagomatai aki e pamu he vai, ke hake ki luga ke lata mo e tau kaina takitaha. Ko e tau matafakatufono vai kua tuku ki loto he Fono Ekepule he tau kua mole, mo e talia he tau lilifu ekepule ke liuaki atu ke he komiti hakahaka matafakatufono, ti kua tā atu ke he tau tagata mo e komiti vai, ke fakakite manatu a lautolu ki ai. Ko e tala ke he tau fale kua tuai mo e popo ne manako e Fakatufono ke ulu ki lalo, hane fai gahua ki ai e Fakatufono ke he talaga taha palana, ke fakaohooho aki e tau pule fonua mo e pule ke he tau fale, ke liu manamanatu ke he hokulo e fakaholoaga, ke ulu hifo e tau matapatu fale kua nākai hagahaga mitaki. Pehē e Lilifu Ikipule he Faahi Malolō Tino, ko Mrs Joan Viliamu, ko e gahua fakalahi a lautolu he magaaho nei, ke taute e taha puhala ke kitia he tau pule fonua mo e tau pule ke he tau fale kua nākai hagahaga mitaki, mo e kua lata ke moua taha fakamooliaga ke ulu ki lalo. Taha e puhala he talahau e ia ke poki tau ata ke fakakite ki a lautolu e nākai mitaki ke tutū tumau e tau fale nei, ti pihia foki, ha ko e tau manatu tupetupe ke he tau malolō tino he tau tagata. Ko e magaaho nei 64 e fale he motu kua tohia ke ulu ki lalo, ti kua moua mai e 10 e tali he tau magafaoa i Niu Silani, ka e tolu ni kua talia ke ulu e tau fale ha lautolu, mo e fitu kua nākai talia. Ka fai hikihikiaga ke he tau fakatutalaaga he Fakatufono mo e tau pule fonua mo e tau pule ke he tau fale, kua amaamanaki ke tā atu e fakaholoaga nei ke he fakafiliaga tokoluga he motu he mahina ha Mati. Ko e mataulu he tau nei ne kua malona e hivi he uafo, nākai maeke ke fakaaoga, mo e kitia tū hagahaga kelea ke lata mo lautolu kua fa mahani ke o ki tahi. Kua talahau he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, ko e lekua ke he tau magahala kua mole, ha kua loka lahi e tahi. Ne lali e faahi gahua ke fai tauteaga mo e lagomatai mai he taha he tau pulotu ke he motu ke fakamaumau e hivi, ka e kitia kua lahi atu foki e lekua ke he motor ati kua fakafano atu ki Niu Silani ke kumi taha vala foki. Hoko mai foki tuai e vala ia he tapu kua mole, mo e nākai hau ne vala, ti tuku e hivi ti mau, ha i ai foki e tau gahua kua lata ke taute ke he vala nei, to maeke lā ke tuku ki loto hivi. Ha i ai e vala mo e pulotu ke he faahi ne taute e matagahua ia, so ke fakatali nai mogonei ki a ia, ke hoko mai mo e vala mo e tuku foki he hivi. Ha i ai foki tau lekua he magaaho kua mole ke he tau kave hila, tuga ne kitia e tautolu ke he loka he tahi. Hoko mai foki e peau ke he tokaaga he kua hila he tau fu pou hila nei, mo e pala foki tau kave. Ha i ai foki e fakatutalaaga mo e faahi gahua hila, mo e kua hoko mai foki a lautolu he magaaho nei, mo e kitia foki e gahua kua lata ke taute ki ai. Ne fakaaue foki au ke he faahi gahua hila, mafiti foki ha lautolu a tali mai ke he ha mautolu a ole atu ke he ha lautolu a faahi gahua. Mo e loga foki a mautolu e lavelave ha lautolu ke he ha lautolu a tau gahua foki. Nākai fai lekua ke he magaaho nei, ai lauia foki a lautolu ha kitia ha ko e tahi, nākai ha mitaki foki ke o ke he tofia. Pete ni foki e mau e hivi magaaho nei, ha ko e kitia, nākai la hoko a lautolu foki ke o ke he tahi. Manako foki ni ke ole atu foki ke he tau tagata futi ika ke fakatoko mai. Hanei a mautolu ne gahua fakamamako foki ke lali ke taute e hivi, ke maopoopo mitaki, mo e liu atu foki ke he haana tuaga. So ke uta ni a mautolu ke ha fē mogo kua haga mitaki ai. Mo e tau muitua foki ni ke he tau fakailoaaga matagi, kaeke ni kua haga mitaki, ti tahi foki mo e ke tuku. Ka amanaki a mautolu ke tuku fakamafiti ke he tapu nei, po ke mataulu he tapu ka hau. Ko fē ni mogo haga mitaki ke uta ni ke he tahi. Ha kua tuai lahi e hivi nei kua uka ke kumi e tau vala ke taute aki ka e fakaaue kua moua mai tuai taha vala. Amanaki ke mau e koloa mahuiga nei ke lata mo lautolu kua fa mahani ke fakaaoga tumau. Ko e tau manatu tupetupe he tau pule fonua ke he tau matakavi kua toka e tau pā hani ki ai, kua pehē falu kua leva lahi e mavehe he tau takitaki he Niue Hani ke totogi e tau vala kelekele ha lautolu, ka e nākai la fai tupe ia kua kitia. Ko e tau kua mole ne matutaki e BCN News ke he tau takitaki mo e hūhū, ko e a fē ka totogi e tau pule fonua. Ti pehē e tali mai he takitaki ko Tim Oliver, kua amanaki ke fakafano mai e tupe ke totogi aki e tau pule fonua oti ke he 5 e tau tau kua mole, ka e hoko mai ke he magaaho nei, nākai la fai totogi ia e laulahi he tau pule fonua. Pehē e taha matua kua nākai mitaki ke fakaaoga noa e tau fonua ha ko e 25 ni e tālā he falu e tau vala fonua. Ti nākai lahi e tupe totogi, ti manatu a ia kua lata foki he Fakatufono ke lagomatai ke moua taha fakatutalaaga mo e kautaha Niue Honey, ke he tau fakatautonuaga he tau vala fonua i Niue. Pehē e falu a tau pule fonua, to nākai fakaatā a lautolu e tau tagata gahua honey ke o atu ke he tau fonua ha lautolu ato moua e lautolu e tau totogi. Nākai la fai matutakiaga mai e tau takitaki nei ke he tau hūhū kua tuku atu ai he BCN News. Ko e falu a tau fakaholoaga kua fakatokatoka ke lata mo e tau matafakatufono he motu, kua laulahi ke manako e tau tagata ke fakamahino, ha ko e falu a tau gahua ke he takatakai motu kua nākai fai matafakatufono ke pehē aki e tau hatakiaga ki a lautolu e tau tagata ka talaga e tau fale, po ke taute e tau gahua mo e tau fakaholoaga ne haofia e takatakai motu. Lagā e tau manatu he tau tagata ha ko e magaaho nei kua laulahi e tau fakatutalaaga ke he matafakatufono he vai. Ka e taha foki e matafakatufono kua lata ke mumui tuai e tau tagata ke he puipuiaga he vai, ko e tohi hokotaki ko e EIA. Ko e tohi nei ke kitekite e tau faahi gahua ke he matakavi, ko e tau puhala ke uta kehe aki e tau kiva, ka talaga e fale, po ke falu fakaholoaga, mo e lahi nakai e tau koloa he takatakai motu ka malona. Pehē e takitaki he faahi takatakai motu, tupetupe foki ni e faahi gahua he nākai la fai fakamooliaga e matafakatufono nei mai he Kapeneta, he molea e ua e tau kua ta atu ke he Kapeneta. Ti nākai maeke ke lahi e pehiaga ki a lautolu kua tuku palana ke tā fale po ke falu fakaholoaga foki. Pete ia he talahau e ia, maeke agaia ni e faahi gahua ke o atu mo e taute e tau hokotaki ke fakamooli e matafakatufono he EIA. Pehē e faahi gahua he tau loea he fakatufono, kua liu fakatutala mo e kumikumi tuai a lautolu ke he pepa nei mo e amaamanaki ke liuaki atu ke he fono Kapeneta ke fai fakamooliaga ki ai. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, kua lahi e mafola e tau feua tā kilikiki ne kamata he aho Faiumu kua mole, malumalu e aho, ka e afua mo e vela ka e 10 e matakau kua fetoko ke he aho, ka e okioki e matakau ha Tamakautoga. Ko e feua ha Tuapa mo Hikutavake ne fakahoko ki Vaiea, nākai leva lahi e pele ka e moua ni he matakau ha Tuapa e kautū, oti e fetoko to tā e matahola 12. Ko Hakupu e matakavi ne kua paleko e tau matakau ha Liku mo Mutalau, tā mua e matakau ha Liku mo e oti, nākai la tā e matahola 12. Kua tā e matakau ha Mutalau mo e moua e tau ola, ti kautū e feua fakamua. Onoono atu ke he tau feua ha Hakupu mo Vaiea ki Lakepa ne mua ni e matakau ha Hakupu mo e 294 e ola. Ko e feua ne fakahoko ke he malē i Liku kua kautū ni a Avatele mo e kaumahala e matakau ha Lakepa. Ko Makefu mo Alofi kua fetoko ki Mutalau, hoko ke he fakaotiaga ne kautū ni a Alofi. Hoko mai ke he fakaotiaga he tau feua ke he Pool A, kautū e tau kau ha Alofi mo Mutalau, Pool B, kautū a Hakupu, Avatele mo Tuapa. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Amaamanaki foki ke monuina ha mutolu a tau fakamanatuaga ke he Valentine's Day he aho nei.